Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm Pas Tauv na, plawv Pas Tauv na qhov no. Ces peb los ncig ua si saib lawv tej khoom ntawm no seb puas muaj tej yam zoo yuav na cov phooj ywg sawv daws. Coj peb sawv daws pais saib na. Peb lub nkoj ces nres hauv no, peb muab nres hauv no na. Saib na, lawv lub taj laj no lawv muag dab tsi nyob rau hauv plawv Pas Tauv. Khab teeb lauj, phaj tsum noj mov lauj, lub neej kiag khoj khua na no lawv muag dab yam coj mus siv rau lub neej khoj khua na. Muag ntau tsav ntau yam zoo nkauj kawg nkaus li. Saib na, tej lub no kim tshaj plaws li. 150,000 na, ib lub me me li no xwb 150,000. Cov no zoo nkauj tiag tiag li. Nplog mas keej tshaj plaws na. Tsom rau peb sawv daws tau saib, leej twg ho xav yuav no los tuaj pab lawv yuav tuaj ncig ua si na, nyob rau hauv Pas Tauv no cov phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj tiag tiag cov phooj ywg sawv daws. Nplog hiab txawj hiab zoo nkauj tiag tiag li. Khab teeb lauj, vab tshau lauj, fam tawb lauj, khab teeb lauj. Ntau tsav tau ntau yam li na. Ntau tiag tiag na. Fam tawb na. Zoo nkauj tas tas. ອັນໜຶ່ງເທົ່າໃດ? 18,000. Ib lub no 12,000 na, cov no ib lub 12,000 na. 12,000 ກີບ. Ntau tiag tiag. Ntau tiag tiag. Cov no ntses, ntses qhuav na no. Saib, ຖົງເທົ່າໃດນະ? ປາຫຍັງນີ້? ອັນນ່າ ເປັນປາສະກາງນ້ອຍ ເປັນປາ ປາເຂື່ອນນີ້ຕິ? ເອີ ປາເຂື່ອນເຮົານີ້ແຫຼະ. ບໍ່ແມ່ນປາໝູຫວາ? ບໍ່ ນີ້ດອນ ມັນດອນຈະເຫັນ ມັນເອົາມາສົ່ງ ຍັງຄືປາປາກນ້ອຍເນາະ. ເອີ ປາປາກກໍມີ ຫາຕົວນ້ອຍໆ. ແຕ່ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນປາປາກເນາະ. ເອີ ມີກໍມີນ້ອຍ. Ntau tshaj plaws li. Sab tom no los tib yam nkaus. Fam tawb loj tiag tiag cov no no. Fam tawb los, tau mov los, loj tiag tiag. Cov no peb rov qab lawm cov phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj tiag tiag cov no. Saib pem no yam nkaus, cov fam tawb loj tshaj plaws li. Cov khuam tim no zoo nkauj tiag tiag. Los npeeg kas ne, tus daws mas tsis sib xuaij. Pais na, peb rov qab pais lawm. Loj tiag tiag li cov no. Pais na, cov phooj ywg sawv daws, rov qab pais nce nkoj dua lawm. Cov phooj ywg sawv daws na, peb los ze tim ntug no na. Zoo nkauj tshaj plaws, hnub no yog ib hnub uas huab cua zoo thiab pom tej roob tej hav los tej dej mas zoo nkauj tshaj plaws ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Leej twg los teb chaws Nplog no ho tsis muaj tsheb siv los yog tias tsis muaj tus coj no los txhob hnov qab na, peb ບໍລິສັດ ໂຂງຢູເລຍທົວນະ peb yuav coj nej tuaj ncig ua si rau tej qhov chaw zoo zoo nkauj yam ntawm no no cov phooj ywg sawv daws na. Pas tauv na, pas tauv nyob rau teb chaws Nplog. Zoo nkauj tshaj plaws tsoom me phooj ywg sawv daws. Sab tom no mas dav tiag tiag, dav tiag tiag, zoo nkauj tshaj plaws nej sawv daws. Peb kuj tsis coob thiab, hnub no peb kuj muaj 10 tawm leej lawm xwb thiab na. Zoo nkauj tiag tiag. Tej me dej mas ntsuab xiab tuaj cua ntxiag tias zias xwb na. Cov phooj ywg sawv daws na, tam sim no peb los ua si rau ntawm qhov chaw ua si nyob rau ສວນສະໄໝ na. Cov phooj ywg sawv daws, qhov chaw no yog qhov chaw lawv nyuam qhuav qhib tshiab tsis tau ntev no xwb thiab na. Tau ob xyoos no xwb thiab na. Yog qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Hav zoov mas loj tshaj plaws, txias zias xwb na. Txias zias xwb, nkag plaws hauv no mas txias zias xwb cov phooj ywg sawv daws. Hav ntoo mas zoo nkauj tshaj plaws li. Tib co ntoo loj loj, ntoo niam ntoo txiv xwb na. Tej no ua kev ncig hauv no caij tsheb thij ncig ua si zoo nkauj kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Kev yaas mas dub nciab xwb. Yog tsheb thij coob kawg li. Zoo nkauj kawg na, leej twg los ua si no los tsis paub chaw ncig ua si no ces tiv tauj rau kuv na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Kuv mam coj nej ncig ua si kom lom zem xauv npo tej qhov chaw zoo nkauj li no na cov phooj ywg sawv daws. Cov no cov xauj lawm cov tsheb thij caij ua si na, caij ncig hauv lub vaj hauv no. Deb tsawv thiab yog, ub, ntoo loj tas zog yog. Tej tsob no cov chaw lawv ua cov niag chaw ua si saum no. Cov caij xi vim tej. Caij xi vim. Kev sab saud. Loj tas zog li. Ntawm no qhov lawv ua chaw nce sab saud lawm. Zoo nkauj tiag. Zoov loj kawg nkaus li. Ntoo loj tas zog yog. Ntoo no. Luag kawg yog. No lawv ua tsev ntawm no. Chaw ncig ua si nkaus xwb, chaw zoo nkauj kawg. Chaw no. Lawv lub hab na has nyob no ne yog. Xaj xaj no xwb. Xov kiag los qhov chaw nyob cov phooj ywg sawv daws. ໄປເປັນທີ່ກໍໄປຊະຕໍ່ ບ່ອນທ່ຽວມີແຕ່ສ່ຳນີ້ຫວາ? ແມ່ນ ມີແຕ່ບ່ອນອັນເຮົາມາເມື່ອກີ້ ແລ້ວແມ່ນບ່ອນອັນ ຂຶ້ນໄມ້ຫັ້ນຫວາ? ຕົ້ນໄມ້ຫັ້ນ. ນ້ຳຕົກກໍຢູ່ຂ້າງຫຼັງຫັ້ນ. ຢູ່ໃສ? ຂ້າງຫຼັງນີ້. ນີ້ຫວາ? ໄປທາງນີ້ໄປຫວາ? ໄປທາງນີ້ເດ້ ໄປທາງນີ້ແຫຼະ ມັນມີລູກສອນຫັ້ນເດ້. ແລ້ວລົດຖີບເຮົາຂີ່ໄປນີ້ ໄປສອດຄືກັນຫວາ? ອັນນີ້ມັນຈອດກັນເລີຍນະ ແຕ່ວ່າມັນໄກເນາະ ມັນເປັນປ່າ ຈອດກັນ. ຈອດຢູ່ບ່ອນເມື່ອກີ້ເຮົາຂີ່ມາເດ້. ແມ່ນລະ ມັນຈະ ໃຊ້ແຕ່ລະຈະໃຊ້ທີ່ໄນລູກຈ້ະ. ມັນບໍ່ເກີຂອງฉัນນະ ເຊົາເຊັດທີ ຄັນອັນເທົ່າໃດນີ້ຊອນ? 40 ພັນນະ ຂີ່ອ້ອມເລີຍຕິແມ່ນນະ. ໄປຕໍ່ແລ້ວ ເຂົາເຊີຕໍ່ລະ ໄປໃຊ້ເດີຈ້ະ. ກໍມຸດສັງເກດພຽງກໍມາ. This way. ຈະຈວງກັນລະ ໄປແກ ໄປ. ນີ້ຄືຈ້າ ນີ້ຄືຈ້າ ຍັງກໍຕື່ ຖ້າເທີໂຈຕວນຈະຕາເປົານະ ໄປຫຼາຍແຕ່ເມື່ອເຂົາໄດ້ເຈີຈ້າຍັງດອກຕອນເນາະ ຈະໄປເສຍໄດ້ໄປໃຊ້ໃຊ້ ເຂົາຈົງເກົາດີຈັນນະ ຊິຕາຕົວດ້ວຍ ຕົວຖ້າເທີໂຈສຸດເຈ ຊິຕາເປົານະ. ໂອ້ ເຈເຊັດທີບໍ່ໄດ້ເນາະ ໄດ້ກໍ ໄດ້ກໍ ເຈົ້າຈົງກໍແກ່ອ່ະ ຈົງໃຈສວຍອ່ະ. ຢາ ເຈຍ ເຂົານີ້ຕາຍຊະລະ. ເຮັດຈະ ເຮັດຈະຍັງກໍຕື່ ຈະໄປແບກແຊເຂົາໄດ້ຈຸຈານ ຂໍລະຫາຍໜ້າຈະເພິ່ງຊະໄດ້ ກູຢາກຖ້າເທີໂຈຕົວທີ່ຈະຊິຕາປອດແທ້ ໄປໃຊ້ຍົງຈະໜ້າຈະເພິ່ງຊະໄດ້ ຊະເດີ ອັນນັ້ນເດີ ເຂົາຍັງບໍ່ເກີດຂຶ້ນນະ ແຕ່ຊິເຂົາມາເຈຍໄດ້ຈຸຈານວ່າ ຢານັ່ງລະອົວຊັ້ນນະເນາະ ຊອດໄດ້ກູ ລະອົວລະເລີຍຊະ ເດີ ເຂົາຍັງບໍ່ເກີດຂຶ້ນນະ ຍັງບໍ່ເກີດຂຶ້ນ ໂອ້ ຈະເພິ່ງຊະເດີ. ເຈຍເຢຍຫັ້ນນະ ເຈຍເຢຍຊະ ມັນກໍເກີນກວ່າ ມັນກໍມັນຊົ່ວ ມັນກໍເກີນ ມັນກໍເກີນນະ ຈະເປັນລະໄປໃຊ້ນະ ຊາເປັນນະ ມີແຕ່ຊາເປັນນະ. ຊາເປັນນະລະໂອຍຈ້າ ແລ້ວອວດແດງກູຊະ ແດງກູຊະ ແດງກູຊະຢາ ຢາລະອວດລະຢາ ຢາກຈະ ມັນກໍເກີນນະ. ເງິນເດຈົງເປີ ເງິນເດ ເງິນເດຈົງເປີນະ.